sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asó. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News ottu onorar muntu kessú bidecór hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 15 tarík March 2026, aijjar hóbor óilde, ziín Iranor military asé, itarar torfóttun ekkada boyan jari goijjé, ar IRGC torfóttuno jari goijjé, ar de niki security force, air force asé, navy asé, itarar torfóttuno alok alok goríyore boyan ókkol jari goijjé de yiánore dahá giyé. Há, foila sád ammare Iranor hókumotor torfóttun zibá niki Tehran rajdán asé, ei yiánor governor zibá niki Muhammad Sadek asé, ibár torfóttun hoódde 10,000 foijjonto public táke de building ókkolor mare Iranor ziín infrastructure zedún asé, iínor mare Amerika adda Israile hámla ókkol goijjé en hoiyóre midiyare hoiyé. Ar héçe bútore Amerikar zibá niki Defense Secretary Pete Hegseth asé de, itar torfóttun hoódde 15,000or uore foijjonto target ducmonor ziín asé, iínore añára hámla goijjí, dinor mare 1000or uore foijjonto bom ókkol maijjí en hoiyóre Amerikar Defense Secretaryr torfóttun hoiyé. Ar Israilor torfóttun hoódde cúde bana aijja adda 200 foijjonto targetor mare 24 góntar bútore añárar torfóttun hámla goijjí de héçe, ziín missile ókkol launch goré de héçe, baade defense systemot, baade ziín átiyar ókkol bair goré de bana de héndilla side ókkolor mare hámla ókkol 200 foijjonto zagat goijjí en hoi Israilor torfóttun hoiyé. Ehá, zibá niki Iranor militaryr torfóttun hotá hoibar ejazot asé de Brigadier General Abul Fazl zibá niki asé, ibár torfóttun hoódde dhákor dec ókkol ziín niki asé, iínore añí dorhás gorídde, tuáñra ziín beiman kafer Amerika asé, itarar poweror uore, bolor uore biccác nogoríyo. Kiyólla hoilé Amerikaye héndilla nizore nize hefazot goríbolla adda tarár eddur cókti nái. Ar Amerikaye tarár safety tará gorí nofaredde héçe tuáñrare hon torika loiyóre hefazot goríbo. Yiánolla buliyóre tuáñra Amerikare biccác nozaiyó, ar ziín niki zulumkur Israil asé, itarareyó biccác nozaiyó. Iranor uore edda, Iranor public ókkolor uore biccác goró, beggín ettefak óiyoré Islami duniya ekkada banaiyóre ziín niki zulumkur Amerika adda endilla dórmor helaf larái gorédde Israilore hótom gorí. Ehá, añárar fóuj ziín asé, itarar torfóttun Amerikar aircraft carrier ziyán niki Abraham Lincoln asé de, iínore edda hámla goríyore Arobor doriyattún baire zaiboilla mojbur gorí felaiyé, ar ziíne niki añárar Arob dec ókkolottún ziín doulot ókkol asté asté baildi diyóre lizar goi Amerikare tuáñgor goré. Ar ziyán niki jaáñs áñça de, bor jaáñs asé, filing áñça de, iínore Amerikaye beca beci bol goittó, añárattú powerful endilla jaáñs ókkol asé buli hoi, iínore añárar torfóttun mojbur gorí fissá zaiboilla ar function nogoré de héndilla goríbar mojbur gorí felaiyé buli hoiyóre hoiyé. Ehá, ziín niki Iranor army asé, itarar torfóttun larái óiye lótiyóre ziín statement niyalaiyé, aijja 27 nomboror statement ziyán niki asé, yiánor mare hoódde, zedún niki endilla Amerika adda Israilor hámlar zoriya militaryr amir ókkol, baade commander ókkol, major general ókkol ziín niki asé dhoóñr dhoóñr, itarare yiántu hoek dinor bútore Israil adda Amerikar hámlar zoriya cóhid ói giyé goi, yiánolla buliyóre iínor bodola ziyán niki Israilor Aman buli hoiyóre military intelligence agency asé, Yiánor uore añárar torfóttun hámla goijjé ar 8200 cyber operation ókkol tarár hélaf goijjé, ar de niki data processing unit asé, iínoré yó sáf goríyoré borbad di félaiyé, ar becá-becí endilla fighter jet ókkol ducmonor zominottún añára fúçai félaiyí, ziyán niki Al-Quds buli hoiyóre zagaré Israile Folostinottún kobza goijjé dé éçe militaryr becá-becí fighter jet ziín airport or mazé tíya goráiya accíl, iínoré añára fúçai diyí, eén hoiyóre yó elan goijjé. Ehá ódode statement ottún aró confirm goijjé dé, ziín Israeli drone ókkol asé, iíne hás goríyoré Iranor mazé becá-becí hámla goríbolla becá-becí drone ókkol aiccé dé éçe. Endilla kessú wafes mojburir sáte firi giyé goi, ar kessú endilla foriyóre añárar pablik ar mujahed ókkol becá-becí moijjé, itarar lowór bodola añárar torfóttun hámoká loiyúm, ar ziín niki hámla goróttu aiccé dé drone ókkol, ziín tarár 5 lak dollar ola ziín niki drone asé, iínoré añára 127 cán foijjonto trace goríyoré cíkar goijjí, eén hoiyóre yó hoiyé. Ehá zibá niki IRGC asé, itarar torfóttuno ekkada elan nama niyalaiyé dé. Amerika ziín asé, itarar torfóttun hás goríyoré zaga dháke asé dé híinoré estemal goríyoré Iranor uore hámla gorédde híanolla, ziín niki Iranor uore drone ókkol hámla gorér, Iranor navy ziín asé, iínor uore yó. Yiánolla Iranor navy ziín asé, itarar torfóttun endilla becá-becí drone ókkol félai diyé, ar zibá niki endilla tesara nomboror hámla, 49 nomboror zibá operation asé, Promise 4 zibá niki asé, ya Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor kudnam diyoré endilla Israelor Amerikar becá-becí base ókkolor mazé hámla ókkol goijjé drone odda missile loiyóre. Ehá operation híin becadiya kamiyab óiye ar taráttun dhoóñr nuksanir mazé fora foijjé ar hás goríyoré ziín tarár radar ókkol, air defense system ókkol, baade air defense hangars ziín niki Al Dhafra base asé Dubait, eçé yó endilla mari fúçai felaiyé, eén hoiyóre yó hoiyé, becadiya air defense system ziíne niki missile asé, iínoré hótom gorér buli hoiyóre hoiyé, ar ziyán niki Sheikh Isa base buli hoiyóre asé dé yiánoto endilla becá-becí missile ókkol, hoddilla modelor drone ókkol hás goríyoré base yiánor mazé foijjé, ar ziín niki radar warning system asé, baade aircraft hangar asé dé, baade central ramp, baade ziín niki tel ókkol zoma goríyeré dé tanki asé, Amerikar ziín filling ókkol asé, iínor mazé tel bóribolla, iínoré yó fúçai donor mazé kamiyab óiye. Ar ziyán niki Qataror mazé Al Udeid asé dé, híanor helicopter tiya gora dé, endilla base ókkoloré yó sáf gorí missile loi, drone loiyóre fúrai di felaiyé. Baade endilla héçe zaga becá-becí asé dé, héçe hodún military dol óiyoré helicopter ziín niki hóngoribar zaga iínoré yó añárar torfóttun borbad diyé, eén hoiyóre yó hoiyé. Ar ziyán niki Hormuz asé, Hormuz doriya, yiánor mazé yó endilla añárar control furafur asé, ar furafur nevyr lorasora information luwat asé, ar endilla ziín niki telor jaáñs ókkol asé, ar códorir jaáñs ókkol asé dé, iínoré añára kúli diyí, kintu bos, ziín endilla ziín Amerika Israelor jaáñs ókkol tará loi taalukat asé dé, endilla jaáñs ókkoloré be añára rukí dé, eén hoiyé. Ar endilla zaga iínor mazé hás goríyoré 128 foijjonto drone odda baade missile hámla goríyoré añára down goijjí air defense system loiyóre, eén hoiyóre yó hoiyé. Baade endilla zettót mazé lagatar larái ókkol solér, doriyattún tel ókkol zai no farér, endilla hálotor mazé duniyat endilla muckilati códori becá-becí ódde yíanolla Amerikar uore dhoóñr pressure forér, ar híanolla buliyóre Amerikaye kessú dec ókkolottún iínoré hefazot goríbolla, security dibolla buliyóre Donald Trumpor torfottún dorhás goijjé dé yíanor yó dahá giyé. Ar Donald Trumpor dorhás mutabek duniyar torfottún hoódde Amerikaye nofaré de yíanolla powerful decóttun modot magedde endilla yó hoódde dahá za. Zibá niki Donald Trump asé, ítar social media mare lekédde, aijja endilla becá-becí dec ókkolor ziín jaáñs ókkol asé, híine telor jaáñs asé de híinore hefazot goríbolla buliyóre Hormuz doriyar uzu zaadde endilla entezam gorá giyé, eén hoi Donald Trumpor torfottún hoiyé. Ar hás goríyóre Pete Hegseth, zibá Defense Secretary, baade Joint Chief of Staff or zibá niki zimmadar Dan Caine hoóde itará dunúzone endilla White House ottún niyoli ailé yó híinor babote detail no de, ar Donald Trump ottún íin monca mutabek hoiyé de endilla yó hoór. Ar Donald Trump or post mutabek saá dóite gile zibá niki dec ókkol Hormuz doriyar mare foóñsaibo de security jaáñs híin óilde China, France ottún, baade Japan ottún, Doin Korea ttún, baade Bortaniya ttún. Endilla dec iínor torfottún dhoóñr dhoóñr códor ola dec iíne de feçár endilla hoilé yó honókkada dece kanuni torika loiyóre Donald Trump ore juab diyé de nái. Ar bos bana UK r torfottún juab diyé de, añára híinore update goríyore sair, ar endilla ziín niki larái mara bazi asé de zaga ókkol ar partner ókkol asé de itarar loi yó mocuwara gorír. Ar endilla Donald Trump e hoódde, ossú zodi tuáñra Hormuz doriyare kúli no dó de gile añárar torfottún iínore borbad de félaiyum saf gorí, eén hoiyóre yó hoór. Fúañti fúañti hoódde becá-becí tel ókkol hás goríyore Hormuz doriyattún zade dec híin óilde China, Asian dec ókkol beca diya asé de hísabe tuáñrattúno e zaga yíanore hefazot goríbolla escort jaáñs ókkol de feça foribó, eén hoiyóre Donald Trump or torfottún hoiyé de yíanore yó tar social media post ottún dahá za. Ehá, ziín niki endilla Israel asé, itará fúañti fúañti Lebanon ot hámla gorér, ar endilla kuri háit házaror uore Israelor fous Lebanonor mare ehón lami giyé goi, ar Hizbullah adda Israeli fousor dormiyanir mare beca beci endilla mukabela meçittún ódde yíanore yó endilla hóbor mutabek zana zar. Ar ére dinimikká morer ar din Lebanonor Hizbullah asé, ítara hoódde añára ibá larái Iranolla buliyóre gorídde noó, añárar decór mare, añárar zominor mare ziyata táibolla, dahaitottún hefazot goríbolla buliyóre gorídde, eén hoiyóre yó hoódde dahá zar. Fúañti fúañti Lebanonor hókumotor torfottún hoódde añára Israelor hókumot loiyóre dola óiyore mocora goríbolla, razinama goríbolla toiyar así, eén hoiyóre yó endilla hoódde dahá za. Ehá larái ibá 2016 iyóre endilla Lebanonor da Israelor dormiyanir mare solibór ar bútore bútore ódde yíanolla buliyóre Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahur torfottún hás goríyore zibá niki mokoror goijjé de Ron Dermer buli hoiyóre Israelor Prime Minister office or uggúa wofadar, ítare endilla Lebanonor mare joldittú joldi Israele ki saádde híanore hoibólla buliyóre de feçáibo. Baade Amerikar torfottún zibá niki Amerikar zamai, Amerikar zibá niki Donald Trump asé, hítar zamai Jared Kushner hoóde íte yó Lebanonor mare zaiyóre endilla Amerikar torfottún íte nomaindigi goríbo ar mukámuki hotábattára hoibó, ar híin hotábattárar zibá niki mocora asé, ibáre yáto Paris or mare, yáto Cyprus or mare, Paris óile France ot, héndilla óibo buli hoiyóre yó hoódde dahá za. Aró héndilla ziín niki Fransor hókumot asé, ítarar torfottún uggúa peace plan entezam goijjé, ziínor mare córot óiye de Hizbullah ziín asé, ítarattún átiyar hókumotore gosái diya foribó, ítarattún normal public boni zoó foribó, ar Lebanonor da Israelor taalukat ziín asé, hás gorí Lebanonottún Israel hoóde dec yíanore mokoror gorá foribó, ar larái iínore fura furer yáto larái furoggói no furoggói iínore uzu gorá foribó buli hoiyóre yó hoódde dahá zar. Kintu ziín niki Lebanonor parliament speaker hás goríyore zibá niki Nabi Berri buli hoiyóre Amol party, zibá niki uggwá Shia party, Hizbullah loiyóre alliance goijjá, ibár torfóttun hoódde, endilla lorai solodde thaimot mare, honóttot mare hotábattára oinno bare, agottún zodi hotá hoó foredde óile lorai mara tiya gora foribó, endilla hoiyóre yó hoódde dahá za. Ar duniyai thíyar mare endilla fózzat ókkol solilé yó, ziín niki dhoóñr dhoóñr powerful dec ókkol asé, itará, taráttun aró komzur asé de, ítararé maillé yó duniyar kanun zibá niki asé, ibáre báñgilé yó, taráre honó hotá duniyaiye gorí nofaré. Kiyólla, ítarattún power átot asé, taráttun mone hoóde endilla goríyoré goré, ar tará hoóde yían insáf, ar tará hoóde yían bisar, ar tará hoóde yían kanun boni zagói. Ar ziín niki norom asé, hítarar honó hotá kanun nosolé, hítara zulum hái mori zailé goi yó, honó mikkattú endilla samfira goródde dahá nozar. Kiyólla, e mamela iínoré UN or torfóttun nizam mari táikke Amerikar power or zoriya, yíanolla buliyóre duniya yíanor mare zodi táka foredde óile nizottún nize takotola bona foredde yíanor yó dahá za. Añárar hóbor gín saiyóde yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoódde óile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoódde óile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.